Nilip along ASDC atum election monitoring cell kesengpon. Lakhai 25 Nilip constituency keparlo Chukhelavo Pong Teron arong amei Kardi Ben Teron ahem along ASDC Election Monitoring Cell KAAC 2022 apharman kesengpon. KAAC bangphu kangvai apor nangtebok ong pa party tin atum ta amethang aparty aphan kachepangtang ong asonsi thekponlong. Son thakthaksi pini lethot ta Nilip constituency arlo ASDC atum Vopong Teron arong amei Kardi Ben Teron ahem along ASDC Election Monitoring Cell kesengpon pado. Labangso amei along Maison Tisso pen ajoksi mei chepemphupon. Pen bangso amei along arluhi aman apeng pen kachetongdun lake Sardi Ben Teron convener, Jadop Kro joint convener, Khogen Ronghang, Singnot Kro ex EM, Maison Tisso, Sunil Tokbi, Samsing Rongpi, Harrison Phangcho, Hundor Tokbi, Phorson Phangcho, Moses Killing, Bodon Kathar, Bhupen Kro, Edison Tisso atum chetongdun. Mei along kachethanpon ke ASDC bangphu kangvai along ASDC political party hoi pen kevangji KAAC bangphu kangvai along kachepate along kachepalongdunvekji aphan bidi sore chepipon. Lapen March achiklo angbong election booth committee kesengpon etji aphansi chethanpon. Lapen April first week malom constituency pen block along dharna padoponji aphanta chingvaipon. Bangso amei along ASDC aphan kekroi arat atum an chetongdunsi mesen pen mei pachunponlong. Chokhela pen Philip Tisso, Lotikimi News, Karbi Anglong. Kedam ya, kedam si bichar ne, ko ne ja por ave amuk ta hu pu. Kali dia nangpo. Kedam ni pu. Atum an bang nang pen, sisi. Nama sarni pen ke langtha ka program lo pute dunlo. Joike ke pang di, hai ta war sai. Si, chiri bang si meli ma puta. Langtha kedam nang la. Election along abangke 24 seat ke ASDC kedamtang kacherailo. Te ASDC non leader atum pini Chandrakanta Terang lapen Jotson Bey ex EM atum si pini president secretary arjap kluk pina central committee leader atum pini keklem kedam ajoine si pini homoisa kevan an tame ASDC atum chesong si pini arjaplo. Ason ason homoisa Nilip along sitame itum arjaplo. Lasi ASDC ave pu kaningje alangli therak nangji. Lapen election apor nanglerok abangke itum along tin thurji chingrumre nelitum APHLC le thurji. Koson nangho pensi kaningjelo. Alangtum ke labangso council non existing electoral roll ke chokche pusi me ke ke itumlo council, labangso electoral roll selam thu nangji pusi case ta kipi atunglo. Ta non ke APHLC atum ke along tin laso election thurji. Non labangso electoral roll larelo ma, larle lang mati. Kedamtang electoral roll si non kevangji election sitame pathuponji. Tangte je APHLC atum labangso electoral roll along election kepathuji amoral dolang, right dolang ma. Labang alangtum pi apot chemathadet. Pi apot alangtum kangthok tangthi le kachejoilo. Apotsi labang ke J I Kathar abang inut thekse amu tebangte labang ke mathavek nangji. Jongsi thurji pudangte nangtum labangso electoral roll chelardet aphi abang le nangtum thurji aphan election. Nangtum ahok klemnon. Pini khei aphan time pudangte nangtum election thurthera. Nangtum rat aphan pangrumra, rong asar aphan pangrumra. Nanglitum labangso Sixth Schedule kepangtangji pu keklem alam to nangchedondunlo klemnon. Sita non nangtum labangso electoral roll chokche pusi ako non election along tin thurji chingrumre pu abangke lake rat aphan kachongthui. Lasi J I Kathar ke akam pen alam chetontedet apotsi ning oilak. Alangli personal itum ning oi. Ta keklem kedam akam kechokche abangke ning oilak apotsi alangli thot apor dolang. Nangli jongsi rat aphan khei aphan longri aphan chinghonduk pudangte apor dolang. Chingvai thumelang. Apot nangli ta mathatha regional party pangtangji aphan. Lasi neli rat pini itum chingvailo, nelitum kethang alam ave. BJP henlo non phere memen nailo apotsi BJP aphan parem nangji puta chingrum nangji apotsi APHLC pen nangchingrum tame, Congress pen nangchingrum tame thang alam ave itum. Nelitum labang kroiji. Sitame nelitum abangke non BJP asorkar aphan pakrevek nangji chokche. Apotsi dak Nilip along sitame Pobitro Rongpi ningkan pholo, Nilip asor ta chethan thanlo. Election pahai nangji pute National Party aphan pahai nangpo, ruling kedo party aphan pahai nangji. Anlote EM longdunpo, proper itum development dopo pulo. Ta Pobitro aphan ningkan pholo, alang methang korte ke mumin ke MLA lo. Powerful lo. Ta pini ke EM ta cholong thekthe, scheme ta ave, pini MoS, MoU kachetok labangso a-scheme, central labangso a-package atangka nangle-o amatsi, pini CM akehai lapen alangli Lahai atangka van pen amatsi central scheme pensi pini tovar nangselamlo, ason ason ahem nangkimlo. Sita MDC ba council pen puke pini thangta ave. Lapusi kethek tong kethekthelo ma, ma angthin nung kelangnolo ma, lapen dak rat atum chethan MDC no. First, reporter atum aphan kardom pilo. Laso aputhak along neli ke Nilip constituency along ASDC amei phulo. Lasi neli kachoningri kangtung abang lason ho, all Karbi Anglong rat aphan kachoningri kangtung lahelo. Ba pachini kangtung lason alamthe lapu helo. Je non kesolibom a BJP a government atum, non kesolibom a BJP a government atum kechokche aputhak along abang, kadokave Karbi Anglong arat kelang kepangching nangji kenangsot abang lapuson. Je non accord kachetok along 10 seat la open for all kepidet. Labangso akechokche aputhak Karbi Anglong arat khei kedo-an atum, Karbi akhei do-an atum khei chingrum lonang pu itum kachingrum nangji aporlo. Kali pulo tangte laso government aphan jongsi kachari ajakong pibomlang pulo tangte Karbi arat amatsi virdetji. Lahelo neli ke pachini kangtung. Je ilitum batai batai labangso a BJP aphan chokche pu alam ningje chot. Lasi non batai abangphu kilikji ahut sitame, non aphong jongsi labangso BJP aphan jongsi pahai thudet pulo tangte hala 10 seat open for all kepiji abangke alanglitum aphan jakong kepi thulo pu asonsi ilitum Karbi Anglong arat atum ta matha nangji, lasi alangtum aphan totally parem vek un nangji. Lasi netum Nilip arat abangke pini pen sitame kachingsai pangtangrak pen pini netum la non kevangji tarik 21 pen abangke all Nilip along ta netum program keklem pangcheng ponpo. Lasi nanglitum la Karbi Anglong arat kedo-an Karbi itum khei chingrum lonang, lapen ikhei pareng lonang, laso abangsi neli Karbi Anglong arat aphan ta choningrilo. Lapen ithe abang lahelo neli isi kepu kangtung thu abangke la APHLC asongja atum JACC aphan nelitum aphan nangkipu thu abang abangke ningjangji-o alamlo. Athe alangtum ke NGO pusi nelitum aphan nangkipu, ASDC ke avedetlo, NGO lo pu nangpu abangke netum charjung tungte lapen charjuje. Lasi labangso ASDC aphan NGO nangpu thu abangke alanglitum abangsi NGO lang, alanglitum ke pini anta political registration amata avelang, register amatsi avelang, alangtumsi independent, alanglitumsi NGO. Lasi alangtum ta chematha pame pensi nelitum la ansolik dol hijan angbong sitame laso chikham khe abangke neli arjung tungte lapen kroikre. Lapusi alangli sitame lahai aputhak ke kaningje abangke ington nangpo. Lasi laso aputhak abangsi APHLC aphan ta neli ahin pen sodak pen pachini alamthe la-anlo.